Sì. Posso addirittura giocare qui. Perché prima non...